Millest räägib Türkani taas? No ma võiksin pool tundi rääkida sellest, millest rääkis Rossini aeg ja Türklani Itaalias. Aga meie lugu, mille me Rossinile nüüd pähe määrisime, räägib sellest, mida moodne meedia poolt toodetud meelelahutus võib teha nende inimestega, kes selle kohutava monstrumi hammaste vahele satunud. Nüüd oled sa muusikateatris, mis ei ole päris sinu žanr olnud. Missugune on sinu enda suhe muusikaga? Minu enda suhe muusikaga on väga augartlik ja väga kirglik olnud ka, aga muusika tekitaja null, täiesti null. Ma õpin ära meloodia väga pika treeningu peale ja võin seda isegi väiksemas seltskonnas võib-olla esitada, aga ma kuulen ise, kui ma laulan valesti, ma kuulen, kui teised ka laulavad valesti, aga mu aju ja hääleaparaat ei ühildu, töötavad erinevates programmides, nii et see võtab kohutava vaeva, et siit midagi meloodia sarnast välja tuleb. Andrus, nüüd kus proovid on jõudnud lõpufaasi, mis sa lavastaja inimesena sellest perioodist endaga kaasa võtaksid? Ma ilmselt kogemuse, et ma tõest olen vist veel arenemisvõimeline. Ma ei ole selles juba aastaid sugugi veendunud olnud, aga see hull idee, mis meil tekis seoses selle kõrtlasega Itaalias, et see toimib ja toimib väga hästi. Ja ma ütlen, kuna see periood on olnud selline, et me oleme sunnitud olnud Rossinile teise loo peale kirjutama, siis esimest korda võib-olla tõesti ma tunnen ennast päris lavastada.